Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Ding misteryo ning tula. Ing mumunang misteryo, ing pamamalita ning anghel king planu ning Dios kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da reng Legion of Mary, Sister Linda Mercado, Sister Ruby Rose Rodriguez, Sister Fanny Carreon, Sister Nene Fernandez, Sister Leticia Pineda, Sister Delia Arceo, Sister Paulette Galang, Brother Jess Mercado, Sister Yolanda Nakpil, Sister Rose Butchu, Sister Modesta de los Santos, at Sister Ana Marie Quizon, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan, para king 10th birthday nang Myron Dustin Guerrero, para king 86th birthday nang Pasensia Binuya, para king birthday da ri Nestor Angeles, Angelo Sal, at Albert Mercado. Para king quick recovery nang Andre Louis Pineda at Annalisa Cortez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Amancia at Necesitas. Para king kaladua da ri Reverend Father Marcelino Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Rodolfo, Gonzalo, Francisco, Emiliano, Adelaida, Ruth, Felipe, Odon, Nazario, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Juanita, Javier, Almario, Irma, Michael, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapigaganakan kang San Jose, ing talapagobra. Antifona: Mapalad la ring taung mamintu king Ginu at mabibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, kaniting kafiesta na ning San Jose Talapagobra, panalangin tala ring sablang magobra, ring sarili tamu pung obra, king sana ing Ginung Dios papagbanalan na at ing balang pamangabiayan, akit tamu sana ing tune bie pagkalub na ning Apung Ginu. Kaniting misa ring Legion of Mary, ring karelang kapagnasan, kekatamu lang iyabe kaniting misa, at ding miyayaliwa tamung kapagnasan king pamagdebosyun king Nuan a San Jose. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pamu, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king lugud ampon pakalulu mu, meyapan meng inaus ing tau a kayabe mu king pamangawa king obra ning planu ning pamaglalang, at pasulung ampon gumamit karing kalam ampon kagiwan na para king ikasaplala ring aliwa. King kapamilatan ding panalangin at alimbawa nang San Jose, maging tapat kami sana karing obrang penibala mu kekami, at tanggap king kayablasan a pengaku mu kekami. Iti pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Babo ring sablang kayapan, idagdag yu kaniti ngan ing lugud uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisasanmetung. Mag-ari sa karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo, uling para kaniti kayu meyaus, misasanmetung anting galame ning metung mung katawan. Maging mapasalamat kayu sana, nanumang sabian yu o daptan, gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus. King kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios Ibpa. Nanuman ing daraptan yu, daptan yung laus king pusu yu, antimo waring ing Ginu yang pagsilbian yu, at aliwa ring tau. Ganakan yu king ablasan na kayu ning Ginu, tanggapan yu king Ginu ing sadya na para karing pinili na. Uling i Kristo, ya ing tune Panginuan a kekayung susuyuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Bayu mo pepalto ring kabundukan, o ing yatung kekang lelangan, ika na ing Dios a alang kayangganan, at Dios ka king kapilanman. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan, kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti lang patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a linabas na o anting oras a makuyad neng bengi. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sana king lugud mung alang kupas, ban magkanta kami at tumula kabang mabie kami. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang dapat mu, paintulut mung ding palipi mi karelang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu purian ya, uling aldo-aldo lulutasan na kekatamung problema, at Dios yang kekatamu misasalba. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob, yapin i tata nang Jose, a asawa nang Maria. Kang Maria ya mibait i Jesus a mayayaus Kristo. Ngeni anti keni ing pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na, makatangu neng makiasawa kang Jose. Dapot bayu ra ikuang miyabe, linto yang milamnan i Maria king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose, asawa na, pablasang tau yang banal, at e ne buring misalbag a marine kamarinayan king arapan da ring tau, inari na king lub na ing kawanyanan ya mung lihim. Ikua na nang ayari king lub na ing daptan a iti, inyang ing anghel ning Ginu pepakit ya keya king metung a paninap, at ngana, Jose, a anak nang David, e ka tatakut tanggap kang Maria, antimong asawa mu. Uling ing anak a daralan na king atian na, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika pamalagyuan meng Jesus. Pablasang ya ing mangabus karing kabalen na karing kasalanan da. Inyang migising ya i Jose, tiparan ne itang inutus na keya ning anghel ning Ginu. Tinggap ampon inuli ne king bale na ing asawa na. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning pu. Mayap a morning mu naman pu, Among. At ngeni pin pu ing kafiesta nang San Jose, anting talapag-obra keng kekatamu pung lipunan naman, keng society, yapin naman pu ing Labor's Day ngeni. Anya pin dakal la ring malungkut karing mag-obra kasi ala naman talagang obra ing Sabado ampong dakal la ring e mag-obra. Kaluguran kung kapatad, ing obra nga tamu. Ing obra pu kanu, yapin ini ing balamu mandatu o kaya misyun a pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu. Yes, He has created everything in this world. Masalese na ngan pu kanu, pero ing pamag-obra ning tau yapin itang stewardship nung makananu neng pangalagaan pa, makananu neng sesen, at makananu ne pang i-improve ing creation of God. Nung makananu yang papanatilyan na iti. Anya keraklan kareng mag-obra, yapin pu ining balamu mu ambag ning tau king kesantingan na ning yatung iti. Anya pin, nanu man pung obra a medyu taliwas ketang kasiran na ning kalikasan, kasiran na ning lelangan na ning Apung Ginu, medyu foul yang bagya, ali ya makayakma king obrang pigkalub na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, lakwas na ngening pandemya, pota pung neng kai, damdaman mu reng tau, kapagal ing obra, ngara ne pu. O kaya neng kai naman, Lunes na naman, ngara. Medyu matamad no na naman. Neng kai pu, biruan ku la e, ngaku sumabi, busy pu kasi Among keng obra e. Aba, pasalamat ka, ngaku, busy ka pa. Karakal dugu ngening pandemya, bisa lang maging busy, bisa lang magal, bisa lang mag-obra, pero alang obra. Ita pu maragul ta nang pasalamatan keng Apung Ginu. Nya kaniting misa, kilalanan ta la naman detang kapatad tamu rugung me-displace, detang kapatad tamung mengadayu obra, uli na pu ning krisis a ini, uli na ning kasakitan a iti. Anya pin pu metung kareng pakibat tamu, itamu rugung atin pa obra, yapin itang saupan la ding aliwa. E wari pu mengabait-bait la rening community pantries a reni ne pu, Pero itamu pu medyu in-innovate tayang bagya, binayu tayang bagya. Menatili tamu pu ketang kekatamung tindahan keta, at inaus taya pung our daily bread. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Nya pin pu ing metung a gewa nang guidelines ning kekatamung Ministry on Service, ing pu kanung kakanan mu king aldo-aldo, ya pin deng mipagyu karing adua mung palad. Anya pin potang munta ka keta, e pwedeng magdalang eco bag, plastic bag, lakwas nang e pwedeng magdalang bayung. E ka mamalengki, nune, ing kuanan mu mu, itang pamangan mu, ngening aldong aiti. Uling sumangadi tamu king Apung Ginu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ngana. Makanyan ya naman ing obra. Ing obra, ya pin itang ibie na keka, nanu ing kakanan mu king aldo-aldo. Anya pin pu ing aus kanini keng Tagalog, hanapbuhay. Ang hinahanap mo ay ang buhay sa araw na ito. Aliwa pu itang panintunan mi anggang 2029 o kaya anggang 2047, ne pu. Ali, nune, ita mung kakanan mu king aldo ngeni. Keng Kapampangan pu, manintunan nga tamu. Pero sungkabud ka manintunan, aro, dakal ka pantunan. E ka tuknang, e ka pu mayari. You will not be contented. Ala kang kapanatagan a lub, uling manintun kang manintun. Atin ya pa pung kaduang amanu keng Kapampangan, mangabiayan nga tamu. Ita mung bie ketang oras a ita, o yan ing panagkat na kekatamu, o yan ing kilalanan tamu king kekatamung pagdebosyun ngeni i San Jose, nung makananung ya man, mengabiayan ya, e para kaya, nune para kang Maria at king anak da, ing Ginu tamung Jesucristo. According to Bishop Ambu pu, yes, he is a carpenter, ngana, but he is not just an ordinary carpenter. Sabian da pu ngening panaun a iti, mekad master carpenter ya. Dakal ya balu king pangakarpinteru na, and he mastered his craft, ngana. Metung pu kareng meging patune nang Bishop, ya pin pu itang, oting Ginung Jesus, balu neng panyuluk batu. Ot balu ne ita. Ot he is very much familiar about the cornerstone, which is the foundation of every structure. Nanumang struktura, importante ing panyuluk batu. Mekad ngana, abalu na ini keng orientation na kang San Jose. I San Jose, meging yang tapat at masigasig king obra na anting aluagi. Anya pin, keni tamu pu kumang sikanan mu naman, keni ta kumang inspirasyun na ing obra, e ne man tune, wa tutu makapagal ya, pero e sasawan. E ya sasawan, nune, ining mamie bie at inspirasyun king balang metung kekatamu. E para kekatamu, nune kalupa nang San Jose, bang anta mie la ding aliwa. Mie ya i Maria, mie ya ing anak nang Jesus. O ini ing panagkat na king balang metung kekatamu. Anya pin kaniting misa, pangadi tamu rugu. Lalu na kareng dakal a padre de familia, a e ra aibie itang bie karing karelang familia pablasang pauli ning pandemya nga iti, miapektuan pati na ing pamangabiayan da. King kekatamung misa kang San Jose, aduan tamu king sana ding gana-ganang talapag-obra, akit da king ing obra da, pamangabiayan ya, pamamie yang bie kareng familia da, pamamie yang bie karing aliwa. Amen. Pakamalan kung kapatad, king pamamilatan nang San Jose, manalangin tamu king Dios para karing kekatang pamangailangan, ing pamangailangan ding sablang talapag-obra at ning mabilug a Santa Iglesia. Ing pakibat tamu king balang kayaduanan, Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. para king kabilugan na Santa Iglesia Katolika, maging tapat sana kang Kristo, antimo nung makananung i San Jose, tapat yang migmalasakit at megobra karing sablang aldo ning bie na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, mabiasa la sa kang San Jose, kilalanan da king ding talapagobra, maragul nong dake ning balang pamilya at ning balang bansa. At uli nita, dapat lang mirinan karampatan a pansin para king ikaunlad ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para karing pamuntuk da ring unyon da ring talapagobra, e ra sana kakalingwan ing turu nang Kristo, dikil king lugud parang tau. Magsikap la para king ikakayap ding miyembru at ding kumpanyang pipagobran da, e mu para king sarili ra upaya at kapakanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Para karing sablang talapagobra, lawan da sana ing karelang obra anting laus lub a pamanyuyu king Dios, bang keta munlad ing karelang kabiayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papamungan mung mayap ing kekaming obra. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan da ke sana ring meritu at panalangin nang San Jose, ing esposo ning banal mung indu, a pepakit kekami king dignidad ning obra. Kapamilatan na, akamtan mi sana itang e mi agyung akamtan magdili-dili. Iti aduan mi keka, O Ginu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan ibie ta la kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning kekang kayapan ibie ta la kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan ibie ta ngan kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, sibul ning sablang pakalulu, balikdan mu rening kekaming ain kaniting kafiesta nang San Jose. Bustan mung iting sakripisyu mi maging santungan de ring sablang mamaus keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ngening parangalan mi i San Jose. Birian mung miyabe ya king Nuan a Virgen Maria i Jose, a ayasahan mu king katapatan ban ating Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang anak. King kayupayan ning Banal a Espiritu, beit ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung anak, at para karela meging malingap ya kapamilatan ning pamanlualu na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kabiasnan mitali yang bale na, sidya na ing piesta na, at linwal na ing alak na, agkatan no ding anak na. Ume kayu't mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Ume kayu king tau ku, a sidya ku para kekayu. Bat king aslagan at king albugan, mitipun makisulu king kekang dulang, king tau ning kayarian. Ume kayu't mangan king kakung tinape, at minum king alak ku. Ume kayu king tau ku, a sidya ku para kekayu. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Dapat ning pamagtagulaling kang San Jose. Bapu San Jose, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo Jesus mikatawan yang tau. Kasanmetung ning Ginu ming Jesucristo at ning Nuan a Indu, parangalan da ka, kambe ning tapat a lugud at kagalangan. Pipilinan da ka ngening aldo iti maging Ibpa ku, talalingap ku, at talapanlualu ku. Ing Dios a Ibpa tamu, pepaintulutan na katamung magmasusi kaniting banuang iti, a makatagulaling king kekang ikarangal, at antimurin ing matulang ka-500 banuang anibersaryu ning Kristianismo king bansa mi. Kambe ring mapasalamat a pusu, kikilalanan da ka antimong maulang kalam ning Dios kekami, ban maging kayantabe mi, talaturu mi, pialimbawanan mi, at talalingap mi kaniting banua ning Jubileo. Lalapit kami keka ban itagulaling mi la ring memalen mi, ing banal a kapulungan ning Pilipinas, ding dioceses, parokya at familia mi. Kambe ning lugud at lingap ning metung a tata, sinese at telakad me ing bie ning banal a familia king Nazaret. Mapakumbaba ming pagamu-amu keka, ing panuanan mu ing sablang kararaptanan mi, at saupan mu kaming mitalakad king banal a kapulungan, ing katawan nang Jesucristo, king mapamintung kasalpantayanan, mandatilang pamanlugud, at matatag a kapanayan king malugud a Ibpa tamu. Makasadya kang parating makiramdam at mamintu king kaburian ning Ibpa, at mangambil kang Jesus karing sablang panganib. Antabayanan at ipanlualu mu kami ngang ngening makipaglaban kami laban king moral at pankatawan a sakit at kapanamdaman ning lipunan mi. Ipanibala mi la keka ring sablang pagdulapan at paninasan mi a makauli king kaligtasan mi. Ipanibala mi la keka ring sablang familia mi at ding sablang tatang ban maging tutu la karing kayausan da, antimong salamin ning lugud ning Ibpa a atyu banua. Ipanibala mi la keka ring sablang dapat mi, ban makasaup karing kapatad mi a magdusa king kakaluluan at karing mabayat a kasakitan a pagnasan da. Keka, o San Jose, kaybat nang Jesus at Maria, tatagulaling mi la ring katawan at kaladua mi, kambe ning sabla ming pangatau at atyu kekami. O San Jose, kekami mu naman ipakit me ing sarili mu antimong metung a ibpa. Tayran mu kami king daklat ning bie. Pakiabutan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon tetagan, at ikabus ampon ipanlualu mu kami king sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O San Jose, king kapamilatan ning obra ring gamat mu at pawas ning kanuan mu, sinese mu la ri Jesus at Maria at meging kasaup meng talapag-obra ing anak ning Dios. Turuanan mu kung mag-obra antimo ika, kambe ning kapibabatan ampon pamagpursigi para king Dios at para karing binye na kekami ning Dios ban lingapan. Turuanan mu kaming manakit karing kayabe ming talapag-obra kang Kristo, a magnasang manatili ampon mantabe karela, ban parati kaming maging maganaka ampon mapibabata karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ing misa mi daun ne, o metana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu.